Bueno, manos a la obra. Exacto. Aquí viene, esta es la de brillo y esta es la de medio. Esta es la de medio, todas dos son medios. Entonces va una arriba, va otra abajo. Y esta ya dejé una salida para brillo y una para driver, que son los 4 drivers que están aquí. Aquí, aquí, aquí y aquí. Y arriba tiene dos y dos brillos. Bueno. 4 originales, que supuestamente originales, y 4 hechizos. Ok, vamos a trabajar. A trabajar. Vas a manejarlo monofónico. Tiene que ser monofónico, no estéreo. Entonces, ¿cómo se haría, compadre? Estéreo no puede ser. No. Cuando él estaba monofónico sonaba mejor que ahora. Okay. Bueno, vuelvo y les repito. El bajo se puede Estéreo, utilizar con una sola. estéreo una no sola puede salida ser. de bajo. La de los bajos no te va a sonar porque le quitamos los cables. No, para que lo haga enseguida. Nada más quita de... Y están sonando nada más. Los brillos. Creo que los pequeñitos. Los brillos de arriba. Porque le mostré a tu piel lo bella que es la vida. ¿Qué brillo es ese? El driver. ¿Sí? Es uno que es ¿Cuántas brasilero, pulgadas? creo que es que... ¿Cuántas pulgadas? Eminem. Ya voy. Si hay algo, nos toca soltar. ¿Oyó? Si hay taladro. Sí, velo ahí. Está la polaridad invertida. Dos, también. Este está bien. Malo. Al revés. Ahora notamos algo. Escúchalo ahí. Ponte acá. Claro, mejor de... Aquí estamos dándole. ¿Será que hay o habrá chicharrón? Estamos solucionando. Míralo, Harold, cómo está este.